বাতি বখরংনি স্টাইল নাইদি ibele misti butui hello guys hingka haino hailam sugo tai wesa ani taisa ketal blog o hingka norok bahai tongbai kha khayo kaham no tongna hinui hingka chungbo kaham no hingka ang tabukai engko nogo thang phayo hingka tabuk sarik ni time mungkha hingka nogo thanggoi dubrokri phaika hingka tabuk ngai sarik o blog start khaika ang sarik kaham norok jotono no hingka tabukai ang dubrokri phaika ta sarik ni hingkai norok no phungni simi blog je phungni simi no phunungnai hingkai norok nai tongdi ani blog no sak chungtini tam tam khaika phungni theke hingkai sarik porjonto oborok tam tam sarik o tam khainai oborok joto phunungnai hingkai norok nai tongdi sak ani blog no tho start khaika na phungni simi start khainai tho phurungni mai songnanai manche toi thopja phung korkha hingkai tak toi ro khongnanai o ang toi sarok jaya ko toi sarok gano nog nai tongdi toi sarok toi phaika toi sarok toi phaika ple eta golarok toi khongnai hingkai nog nai tongdi tôi khâu bay my box saka tiri phungo hingkai sobai phantok alu khai songnai hingkai mosorok gana gana tongo hingkai swnambai gana hingkai eko swnambai kha erpore khai eko rosong nai kutuk khongnai mui box gana mui onko maituk tuklai bai mui box sinai eko box bai kha hingkai tabukai mui kutuk khangai phantok rinai phantok rubai pore berma akra nog rinai hingkai kaisa bisko saibai alu kutuk kha hingkai tabukai phantok rusinai mui munbai khai ko tabukai mui munbai khangai kudong mungsa khainai ko ma swnamui tongo hingkai yang ganti o khai tam khainai gana ganti bisingo norong phunungnai tam khai izang hingkai chok bogo chok ma chok nai di barki chok bok bati bokrok bom dehainai di gola irakhai i pipe ke toy lunai aro chair kaisa balting kaisa khajinai hingkai chokka lai hingkai toy ronai aro tai kaisa tini gamar tabuk nokhol le kanai maijang na tabuk maijabai na pore nokhol le kasinai hingkai iko mai khuli tu kha chana bai ya maijabai na tho hingkai
A few moments later. Ibile misti butui khai tong mo tabo khola le pe na bagai misti chok seka lai kha chok haku khuka nai lai ni chok bo mani style ni ro khai toilu go ai ke toilu go pai pai okay u jagan khai chok phayo gola bising go u jang khai toiru go bati bokhrong ni style nai di agini style ani base ke nong lepe angkai khola lepe baikha ini ang lepe mankana baikha poriskar rongkhan lepe pai baikha u yang khai ordek lepe kha yang khai pura joto lepe baikha ran siran kha iko gai izang pa khai sari o phoi phala bai jugol tongo yan rasakai o ar masa khokai ke thung tongo ini sari gobo je banda kopi bai alu baja songo negra hui paro